פיין, אונז האלטן דא אויף קנ"ט עמוד ב', מען גייט ענדיגן פרק מי שמת, בעצם מען ענדיגט נישט נאר פרק מי שמת, מען ענדיגט די גאנצע נושא פון ירושה און פון נחלות, אונז זעמיר פארנומען מיט ווי לאנג שוין? 2 חדשים, יא, 2 חדשים בערך, א חודש א האלב, איז די מעשה אזוי, בעו מיניה, וואו זעמיר אונז? בעו מיניה מרב ששת. מען פרעגט פון רב ששת, מען האלט אזוי פאר די ברייטע שורות, אזוי פינף שורות פאר די ברייטע שורות. בעו מיניה מרב ששת. בן מהו שירש את אמו בקבר, דף קנ"ט עמוד ב', להנחיל לאחר מן האב. so, אונז האמיר יעצט געזאגט אז די גאנצע שמועס נעכטן איז געווען וויאזוי ארבעט ירושה, וויאזוי ארבעט ווען א אייניקל ירש'נט זיין זיידע, וויאזוי גייט עס, גייט עס אדורך די טאטע אדער גייט עס נישט אדורך די טאטע, ס'איז דא גרויסע נפקא מינות, וואס אויב די טאטע האט געהאט פארקויפט זיין ירושה, וואס אויב די טאטע איז געווען א בעל חוב, איז גייט עס איז גייט עס אדורך די טאטע, און וועגן דעם איז אויב די טאטע האט עס געהאט פארקויפט איז דארף עס גיין צו די לקיח, לקיח, גראדע די גמרא געזאגט אז ס'קען זיין אפילו אז ס'גייט אפילו ס'גייט אדורך די טאטע קען מען עס אויך ארויסנעמען פון די לקיח און דאס איז טאקע א שווערע הלכה, ס'איז קשה שבדיני ממונות, אבער דאס איז געווען די נושא נעכטן. א המשך פון די נושא די שאלה וויאזוי ארבעט עס ווען א פרוי שטארבט און איז אזוי, ווער ירשנ'ט, ווער ירשנ'ט א פרוי? איר זון, איר קינדער, נישט איר זון, איר קינדער, אויב זי האט קינדער. יעצט, דער, אויב זי האט נישט קיין קינדער ווער ירשנ'ט איר? וועמענס ברודערס? אירע אייגענע ברודערס. so די, די, די סדר פון א ירושה פון א פרוי איז, איז אזוי, אויב זי איז חתונה געהאט און איר מאן לעבט נאך, גייט עס, גייט די ירושה צו איר מאן. אויב אויב איר מאן לעבט נישט און זי האט קינדער גייט איר ירושה צו אירע קינדער, אויב זי האט נישט קיין קינדער גייט עס צו אירע ברודערס. יפה מאוד. יעצט איז אזוי, די גמרא שאלה איז, איר, זי האט א זון וואס לעבט שוין נישט, זי האט א זון וואס לעבט שוין נישט, יעצט זאל איך זאגן אז די ירושה גייט ער ירש'נען בקבר, און ער גייט transfer ן זיין מאמע'ס ירושה, נאכאמאל ער איז דאך די number one יורש אליין, so אזוי ווי ווען ער לאמיר זאגן ער האט א זון, גייט עס גיין פון אים צו די זון, איז אויב אזוי ער האט נישט קיין זון ער האט א ברודער, איז דאס גייט גיין פון רחל צו יענקל, יעצט און ראובן, לאמיר אים רופן, נישט ראובן, רחל'ס זון האט געהייסן די וואכעדיגע פרשה יוסף, so רחל איז געשטארבן, ס'איז געגאנגען צו יוסף, יעצט יוסף לעבט שוין נישט, אבער יוסף געבט עס פאר ראובן, דאס איז די גמרא'ס שאלה. בעו מיניה מרב ששת, בן מהו שירש את אמו בקבע להנחיל לאחר מן האב, אמר להו רב ששת תניתוה וואס אפענע משנה, האב שנשבע האב שנשבע ומת בנו במדינה, בן שנשבע ומת אביו במדינה. so ס'דא דא א טאטע אדער א זון וואס רחמנא לצלן זייער קרוב meaning אדער די טאטע אדער די זון ס'ווענדט זיך אין די אנדערע מעשה איז איז געפאנגען געווארן, ער איז hostage ערגעץ. ס'איז דא דא א טאטע אין שטאט וואס זיין זון איז ערגעץ hostage. אדער דא דא א בחור וואס זיין טאטע איז hostage. ביידע זענען געשטארבן, מען ווייסט נאר נישט ווער איז געשטארבן קודם. so דא דא ביידע זענען געשטארבן, איז וואס טוט מען יעצט? די שאלה דא איז, ווי גייט די טאטע'ס ירושה? האט די טאטע, האט די זון, האט די טאטע געשטארבן קודם, און די זון האט אים גע'ירש'נט, און ממילא די זון'ס יורשים גייען גייען באקומען די ירושה? אדער אדער די זון געשטארבן קודם און די טאטע איז יורשים, בקיצור די basic שאלה איז אז די זון און די טאטע האבן די זעלבע יורשים אייביג, דאס מיינט אז די זון און די טאטע איז אזוי, ס'איז דאך נישט דא קיין אייניקל, איז פאר וועם, וואס איז די דין תורה דא? ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע ברודערס, נישט ניין, און אפילו לאמיר זאגן ס'איז יא דא, לאמיר זאגן ס'איז יא דא, איז ביידע ירש'ענען, די אייניקל גייט ירש'ענען די זיידע און ער גייט ירש'ענען, און ער גייט ירש'ענען זיין טאטע אויך, וואס איז די, וואס איז די נפקא מינה? לאמיר זען. האב שנשבה, ומת בנו במדינה, אדער בן שנשבה ומת אביו במדינה. יורשי האב ויורשי הבן יחלוקו, ווייל מ'ווייסט ווער ס'איז געשטארבן קודם, גמרא היכי דמי, אי לאו כדקתני, די מעשה ווי ס'שטייט, איז היינו יורשי האב היינו יורשי הבן, זענען די זעלבע מענטשן. די זעלבע מענטשן יורשי האב ויורשי הבן, אויב ס'איז נישטא קיין קינדער זענען די זעלבע ברידערס, ירש'ן ביידע, ס'איז יא דא קינדער, די זעלבע זין ירש'ן ביידע. און וואס איז א נפקא מינה, וואס איז די יחלוקו? אלא לאו הכי קאמר. אב שנשבה ומת בן בתו במדינה בן בתו שנשבה ומת אבי אמו במדינה ולא דין איין מנין מת ברישא יורשי האב ויורשי הבן יחלוקו אה מ'רעדט פון א אנדערע מעשה דא איז די מעשה אזוי ס'איז נישט א אב מיט א בן ס'איז דא א טאטע און זיין בן מ'רעדט נישט דא פון דער בן מ'רעדט פון זיין אייניקל זיין אייניקל מאמו meaning די אייניקל איז מאמו so דא איז דא אזוי האסט א זיידע און זיין טאכטער'ס זון דאס איז די מעשה דא. יעצט איינער פון זיי איז hostage און די אנדערע איז local. so דא דא א זיידע און זיין טאכטער'ס זון. איצטער איז די שאלה אזוי. ביידע זענען איינער ביידע זענען געשטארבן ווייסט ווער איז געשטארבן קודם. איז די שאלה איז אזוי אויב די זיידע איז געשטארבן קודם האט אים געירשנט די אייניקל און די אייניקל גייט עס אוועק געבן בירושה פאר זיין טאטע'ס משפחה וואס זענען נישט related בכלל. יא meaning אויב די זיידע איז געשטארבן קודם, יעצט בן בתו האט עס באקומען, בן בתו איז פון א אנדערע שבט, meaning שבט איז irrelevant אבער די point לאמיר זאגן, איז פון א גאנץ אנדערע דאס, יעצט ווער איז בן בתו'ס יורש? פלוני אלמוני וואס האט נישט קיין שום שייכות, יא ער האט דאך א אנדערע טאטע דער בן בתו, די איידעם, ס'גייט גיין צו די איידעמ'ס משפחה, right? חזקי ביסט קלאר? איז אויב אזוי איז דא א גרויסע נפקא מינה ווער ווער ס'איז דא דאס, איז וואס שטייט דא? נאכאמאל, יעצט אויב א א א בן איז יורש בקבר לאחר לאחר מן האב, איז נישט קיין נפקא מינה ווער ס'איז געשטארבן קודם איז regardless ער די יורש. אויב א בן איז יא יורש בקבר לאחר לאחר מן האב, איז די רגע וואס דער זיידע איז געשטארבן האט אים געירשנט די אייניקל צו ער לעבט יא צו ער לעבט נישט, און ער געבט עס אוועק לאחר לאחר מן האב, איז אויב אזוי וואס איז א נפקא מינה צו בן מת קודם אדער זיידע מת קודם, ס'גייט regardless גייט עס גיין צו אים. זאגט די גמרא, לאמיר זען אינווענדיג, לאו איך קום אף שנשבה ומת בן בתו במדינה בן בתו שנשבה ומת אבי אמו במדינה ולא ידעו ניין מנין מת ברישא, יורשי האב ויורשי הבן יחלוקו, אזוי די הלכה ואם איתא, נהי נמי דבן מת ברישא, לאמיר זאגן אפילו worst case scenario די בן איז טאקע געשטארבן ברישא, לירתיה לאבוה דאימיה בקבריה זאל ער ירש'נען אין די קבר, ולירתיניה ער זאל עס איבערגעבן בירושה לאחוה מן אבוה פאר זיין ברודערס פון זיין אייגענע טאטע, אלא שמע מינה אינו מינה שבקבר לאחר לאחר מן האב. דאס איז די ערשטע תירוץ. אמר ליה רב אחא מני וואס? meaning, ניין, נאכאמאל, די הלכה איז יחלוקו וועלכע ווייסט ווער איז געשטארבן קודם, אבער וואס איז די דין תורה? היות אין הבן יורש בקבר לאחר לאחר מן האב, איז וועגן דעם אויב די זון איז געשטארבן קודם באקומט ער בכלל האט ער נישט קיין שום רעכט צו די גאנצע ירושה, איז וועגן דעם היות ס'איז א ספק באקומט ער האלב. די אמר ליה רב אחא בר מימר לאביי, איך דארף נישט קריכן ביז דארט, אף אנן נמי תנינא אונזער אפענע משנה, נפל לבית עליו על אמו, אלו ואלו מודים שיחלוקו, אז די הלכה איז אז נפל לבית עליו על אמו איז צוטיילן זיך די יורשי האם און די יורשי הבן. זאגט די גמרא, ואם איתא, לאמיר זאגן אז א בן איז יא יורש בקבר לאחר לאחר מן האב, איז נהי נמי דבן מת ברישא אפילו אויב די בן איז געשטארבן קודם לירתיה לאימיה בקבריה זאל ער ירש'ענען זיין מאמע בקבר ולירתיניה לאחוה מאבוה, אלא שמע מינה בן יורש בקבר לאחר לאחר שמע מינה, basically אין אונזער משנה שטייט בפירוש אז אין הבן יורש בקבר לאחר לאחר מן האב, ווייל אין אונזער משנה זעט מען אז דא א דין תורה צווישן יורשי האם און יורשי הבן, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב א בן איז יא יורש את אמו בקבר צו געבן פאר זיינע ברידערס, איז לאמיר זאגן די זון איז יא געשטארבן קודם איז ויחלוקו, זאל די גאנצע זאך גיין צו די ברידערס פון די טאטע פון די זון, פארוואס? כ'הער נישט. ניין, אויב די מאמע איז געשטארבן גייט עס טאקע דארט. אויב איך ווייס בידיעה די מאמע איז געשטארבן קודם, איז די זון האט אים געירשנט, און נאכדעם די זון'ס יורשים גייען ירש'נען וואס ער own ט. אבער דא ווייס איך דאך נישט, זאגט די גמרא, ס'מוז זיין אז אין הבן, אז ס'שטייט בפירוש אין אונזער משנה, ממש בפירוש, אז אין הבן יורש בקבר את אמו בקבר לאחר לאחר מן האב, ווייל אויב א בן וואלט יא יורש געווען בקבר איז אפילו די בן איז געשטארבן קודם גייט די גאנצע ירושה גיין צו זיינע ברידערס, און מיט דעם איז יחלוקו זעסטו אז אין הבן יורש בקבר. וואס באדערט דיך? וואס באדערט דיך? ווייל רבי עקיבא געהאלטן אז מ'האט זיך מחבר אדער בריאה. רבי עקיבא האלט אז מ'האט זיך מחבר אדער אונז האבן דא א שאלה ווער איז געשטארבן קודם. און היות איך ווייס נישט ווער ס'איז געשטארבן קודם, ממון און מוטל בספק חולקין. רבי עקיבא, און יעצט אין גאנץ שס איז דא א מחלוקת, יעדע מאל ווען עס איז דא ממון און מוטל בספק, צו איז חולקין צו מ'האט זיך מחבר אדער בריאה. איז דא טויזענט יוצא מן הכלל'ס ווען יענער איז מודה ווען יענער איז מודה. די rules דערפון איז א גרויסע א גרויסע סוגיא, ווען מ'זאגט ממון ומטל בספק חולקין, ווען מ'זאגט מ'האט זיך מחבר אדער בריאה איז א ספק וואס וואס איז צו ס'איז לפני שנולד הספק לאחר שנולד הספק, בקיצור. דא דא איז די שאלה, רבי עקיבא זאגט אז היות ס'איז שייך צו זאגן דא א חזקה. ממילא לאזט מען עס בחזקה. פיין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא, איז דא נאך איין הוכחה פאר דעם ענין אז אין הבן יורש בקבר לאחר מנחם אב, וטעמא מאי, נישט א הוכחה, א סיבה. אמר אביי, נאמרה סיבה בבן, ונאמרה סיבה בבעל. שטייט לא תכסוף נחלה דארט, משבט פון איין שבט צו א צווייטן. איז דא צוויי פסוקים און איינס האט די גמרא אין יש נוחלין געזאגט אז מען רעדט פון א זוהן און איינס רעדט פון א מאן, מה סיבה אמירה בבעל אין הבעל יורש אשתו בקבר, אף סיבה אמירה בבן הבן יורש בקבר לאחר מן האב, אז די הלכה איז אזוי ווי א מאן וואס ירש'נט זיין ווייב איז נאר יורש ווען זיין ווייב לעבט. ניין, ער איז נאר יורש, I'm sorry, ער איז נאר יורש די assets וואס זיין ווייב האט גע own ט בשעת זי איז געשטארבן אין הבעל יורש בראוי כבמוחזק, און פון דארט היות אין הבעל יורש בראוי כבמוחזק איז וועגן דעם ווען ס'קומט ראוי ירושה, meaning נאכדעם וואס די פרוי איז שוין געשטארבן יעצט האט זי געירשנט א ירושה די הלכה אין הבעל יורש את אשתו בקבר, דאס meaning די פרוי איז געשטארבן תש"פ, תשפ"ב איז די שווער געשטארבן און האט איבערגעלאזט ביליאן דאלער, איז די מאן נישט יורש, דאס הייסט, דאס הייסט, דאס הייסט ראוי, יא אבער דאס הייסט ראוי, איז וואס איז די ווארט, דארט זעסטו אז אין הבעל יורש אשתו בקבר, איז ער ירש'נט זיין ווייב וואס זיין ווייב האט גע own ט בשעת זי איז געשטארבן, איינמאל זי איז בקבר איז ער שוין נישט יורש, איז אזוי ווי א בעל איז נישט יורש אשתו בקבר, אזוי אויך איז אין הבן יורש בקבר נחלה אחר אב, פיין ס'איז א היקש מ'שטעלט צו די צוויי זאכן. ההוא דאמר לחבריה, אונז האבן געזען די גאנצע גמרא כצורתו סוף חזקת הבתים, מיר מוזן עס אדורכגיין שנעל. ההוא דאמר לחבריה נכסי דבר סוסים מתבוננין לך. איך ווייס נישט ווי ס'קומט דא אריין, זאגן די אמת. אויך לכאורה ווייל מ'רעדט פון נכסים בחזקתן און מ'רעדט פון דברי. וואס? אה, תוס' זאגט טאקע די תירוץ ווי איך האב געזאגט. פיין. איז ההוא דאמר לחבריה נכסי דבר סוסים מתבוננין לך. אז איך פארקויף דיך די נכסים פון בר סוסים. הוה חדא ארעא דהוה מיקרי דבי בר סוסים. נו, ער גייט, meaning ער זאגט פאר זיין חבר איך פארקויף דיך די מיינע נכסים וואס וואס זענען פון בר סוסי. פיין. איז האט ער א פעלד וואס איז געהייסן, יעדער האט עס גערופן די פעלד פון בר סוסי. אמר ליה, נו, איז ער געקומען אויפ pick ן דער פעלד, זאגט ער אים ניין, לאו דבר סיסן, דאס איז נישט בר סוסין, נאר וואס, ניקרי דמיקרי בר סוסין, מען רופט עס בר סוסין, ס'איז נישט עכט בר סוסין, איך האב דאך פארקויפט די נכסים וואס האבן אמאל באלאנגט פאר בר סוסי, אבער דער פעלד האט קיינמאל נישט באלאנגט פאר בר סוסי, דאס רופט מען נאר בר סוסי. נו, וואס איז נקמה דרבי נחמן אוקמה בידו ללוקח, רבי נחמן האט עס געגעבן פאר די לוקח, דריי נישט קיין קאפ, it looks like a cow, it smells like a cow, ס'הייסט בר סוסי, אמר ליה רבא, רבא דארט געזעסן ר' נחמן דינא הכי, המוציא מחבירו עליו הראיה, איך פארשטיי נישט, המוציא מחבירו עליו הראיה, דו זאגסט אז ס'זעט אויס, מיט דאס, מיט גייט עס, לכאורה המוציא מחבירו עליו הראיה, אויב המוציא מחבירו עליו הראיה איז דעמאלטס זאל עס בלייבן ביי די מוכר, ווייל ווילאנג די לוקח קען נישט ברענגען קיין ראיה ס'איז געווען actually די בר סוסי איז אויב אזוי זאל עס בלייבן ביי די מוכר. גמרא ורבא דרבא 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 נחמן ר' נחמן, דא זאגט רבא דער וואס ער גייט מיט די rule פון המוציא מחבירו עליו הראיה, ר' נחמן גייט מיט וואס עס זעט אויס, איך וועל דיר ברענגען א מעשה וואס איז געווען פארקערט, ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ביתא, וואס זוכסטו אין מיין הויז? אמר ליה וואס הייסט וואס מ'נאך זמן דאך נישט נאך זאגן איך האב עס פון געקויפט פון דיך, איך זיץ שוין דא דריי יאר, no problem, אמר ליה זאגט אים יענער צוריק, אנא בשכינה גואי הוה, וואס הייסט איך האב געוואוינט אין די הויז צוזאמען מיט דיך, דאס איז נישט קיין חזקה, א חזקה מיינט נישט ווען איך וואוין אין די הויז צוזאמען מיט דיך, חזקה מיינט ווען דו וואוינסט אליין אין די הויז. אתא לקמיה דרב נחמן, אמר ליה זיל ברור אכילתך, זאגט ר' נחמן פאר די לוקח, גיי זיי מברר, ברענג א בעסערע חזקה, זיי מברר אז דו האסט דא געגעסן אן דעם וואס יענער זאל דארט זיין. אמר ליה רבא לר' נחמן דינא הכי המוציא מחבירו עליו הראיה, וואס איז פשט? לכאורה המוציא מחבירו עליו הראיה, יעצט again, דא זעה אין די ערשטע case האט ר' נחמן עס געלייגט בידי די לוקח, אין די צווייטע case ר' נחמן עס געלייגט בידי די מוכר. אין רבא די ערשטע case איז געלייגט בידי די מוכר און די צווייטע case בידי די לוקח. איז גראדע ס'איז נישט אזוי inconsistent. רבא האט געזאגט המוציא מחבירו עליו הראיה all along. so ס'איז נישט איז לאמיר זען. איז די שאלה נאר ווער ווער פאר וועם? ס'איז נאר פאר פארקערטע parties. איז פרעגט די גמרא ורבא דרבא רבא דרבא נחמן דרב נחמן איז די גמרא ערשט אזוי. דרבא דרבא לא קשיא, הכא מוכר קא בנכסי לוקח קא בנכסי וועגן דעם איז דאס זאגט די גמרא, רבא איז consistent, רבא זאגט המוציא מחבירו עליו הראיה, יעצט אין די case, איז מען אזוי, אין די case פון בר סיסי די ערשטע case איז די איז די מוכר מוחזק, און וועגן דעם זאגט רבא המוציא מחבירו עליו הראיה, ביסט גערעכט אז מען רופט עס בר סיסי אבער למעשה די מוכר איז מוחזק המוציא מחבירו עליו הראיה, אין די צווייטע case איז די לוקח וואוינט שוין אין די הויז דריי יאר, און דו ווילסט אים ארויסנעמען און דו ווילסט אים ארויסטראגן מיט פאליס, המוציא מחבירו עליו הראיה, איז רבא איז consistent, ס'ווענדט זיך ווער די מוחזק איז און מ'גייט אייביג גיין מיט די מוחזק המוציא מחבירו עליו הראיה, so רבא איז גוט. ר' נחמן ר' נחמן לא קשיא איז מסברא איז אזוי, הכא כיון דאמר ליה בר סיסנא, ווי קומט בר סיסנא? ער לייגט אריין מליגנא, לאו בר סיסנא. דריי נישט קיין קאפ. דו האסט מיך פארקויפט בית איסין, יעדער אין שטאט ווייסט בית איסין, ס'האט א street sign וואס שטייט בית איסין, איז אויב אזוי, איז וואס, דו ווילסט זאגן אז דאס איז נישט, דאס איז געדרייט א קאפ, און ממילא איז דאס הייסט נישט קיין, דאס הייסט דאס דאס איז וואס דו האסט מיר פארקויפט. און די מעשה פון די חזקה, הכא לעילא דנקט שטרי מי לא אמרינן קיים שטחי וקים נכסי, און די אנדערע case ווי ער זאגט ער איז מוחזק און ער וואוינט דארט דריי נישט קיין קאפ. meaning אזוי, לאמיר זאגן דו האסט א שטר, שטר איז די די gold standard פון א ראיה, יא? גאנץ חזקת הבתים איז נאר ווען ס'איז נישטא קיין שטר, און by the way דאס איז א beautiful segue אריין צו די נייע פרק וואס גייט רעדן פון הלכות שטרות, אבער די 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 gold standard איז א שטר, ווען איך ברענג דיך א שטר און ער מערער אויף די שטר, דארפסטו מברר זיין די שטר, דארפסט ברענגען, דארפסט מקיים זיין די חתימות, דארפסט מברר זיין ס'איז א כשר'ע שטר, איז דא דו האסט געברענגט א ראיה וואס איז נישט אזוי גוט ווי א שטר, און ער איז מערער אויף דיין ראיה, נו, ס'איז נישט פשט אז יעצט זיי מברר דיין זאך, איך זאג אז דו האסט דארט געוואוינט, זיי מברר דו האסט נישט דארט געוואוינט, און ווילאנג דו ביסט נישט מברר אז דו האסט נישט דארט געוואוינט האסטו נישט געברענגט קיין ראיה, אזוי ווי דו ברענגסט א שטר וואס האט פאלשע חתימות האסטו נישט געברענגט קיין שטר, איז ווען דו ברענגסט א חזקה וואס ס'איז דא א ערעור אין די מהות די עצם חזקה, איז נישט דא דא קיין חזקה בכלל, איז אויב אזוי לך ברור אכילתך, הדרן עלך פרק משמש, זאגט די הייליגע משנה, גט פשוט. יעצט גט פשוט בעצם א גרויסע חלק דערפון at least באלאנגט נישט אין מסכת בבא בתרא, אזוי וואלט אויסגעזען, גראדע קען זיין ס'באלאנגט יא, כ'ווייס נישט פארוואס מ'מאכט אזא טראסק דערפון, און על כל פנים תוס' אנהייב הנזקין, תוס' דא ברענגט עס אויך, אז ס'איז דא א פרק אין א פרק אין גיטין וואס באלאנגט אין פרק הנזקין וואס רעדט דארט פון ממונות, א חלק דערפון על כל פנים רעדט פון ממונות באלאנגט דא, און דער פרק באלאנגט דארט, איז יא. פיין. יעצט, וויכטיג צו וויסן, א גט מיינט א שטר. א גט מיינט נישט נאר א divorce, א גט מיינט א שטר. יעצט, ס'זעט, ס'איז מתברר אין די משנה אז ס'דא צוויי מיני שטרות, און צוויי מיני גיטין. און דאס איז, ס'דא א גט מקושר און ס'דא א גט פשוט. איז דא אפאר נפקא מינות ביניהם. יעצט, וואס איז א גט פשוט? א גט פשוט איז א נארמאלע שטר. גט פשוט מיינט איך האב א שטר, איך שרייב, יעצט פשוט אויסצורעדן וויאזוי א שטר ארבעט, א שטר האט א טופס, א תורף, און די עדים. און מ'גייט לערנען כל מיני הלכות בנוגע שטרות. יעצט, א טופס איז די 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 framework פון די שטר, meaning די ווען דו קויפסט א שטר אין די גראסערי איז איז קומט עס שוין מיט א טופס. דאס מיינט אלע legalities, די אלע זאכן וואס גייען שטיין אין יעדע שטר. און דאס איז שטייט אין יעדע שטר, right? meaning מ'האט געמאכט אזא קנין, עס איז געווען אין דעם, פיין. און נאך, וואס? יא. יעצט די blanks אבער איז די עיקר שטר, ווייל די blanks איז די תורף. די blanks איז די זאכן וואס, לאמיר זאגן די date, די די actual די actual contract, meaning ווי די property, פאר וויפיל האט מען עס פארקויפט, וואס זענען די dimensions, און דאס דאס איז די actual די עיקר פון די שטר די תורף, יא, די עיקר די שטר די זאכן וואס מען קען נישט זען אין די גראסערי, דאס איז די וויכטיגע part, און דאס איז הנוגע לענינינו. so ס'איז דא די די טופס, די תורף איז די particulars, און די agreement צווישן אונז, און נאכדעם איז דא די עדים. so יעצט איז אזוי, א גט פשוט איז, ס'שטייט אזוי כמו שהיא, די גאנצע שטר אזוי ווי ס'דארף זיין. ס'איז דא די date מסתם אויבן, און נאכדעם האסטו די גאנצע שטר, טופס, אינמיטן די טופס איז דא א תורף, און די עדים אונטן. א גט מקושר ארבעט נישט אזוי. א גט מקושר זעט אויס אזוי ווי די fans, איז עס Chinese fans? כ'ווייס נישט ווי די fans הייסן. ס'איז basically א paper וואס האט א bunch פון folds. so מ'שרייבט א שורה, מ'פאלדט איבער די שורה, מ'נייט עס צאם, און מ'שרייבט נאך א שורה. מ'שרייבט נאך א שורה, מ'פאלדט עס נאכאמאל אויף די שורה, אויף די שורה. שטייט ביז ס'זעט אויס אזוי אזא fan מ'קען אזוי שאקלען, און די עדים חתמ'נען אויף די folds behind, נישט אויף די זייט, קיצור זיי חתמ'נען אויף די fold און נישט אויף די המשך פון די שטר. פיין. גט פשוט עדים מתוכו. גט פשוט עדים מתוכו, מקושר עדים מאחוריו. פיין. לאמיר זעהן, לאמיר זעהן. די עדים זענען, יא אוודאי, מען טאר נישט שיינען, מען פארשטייט, דו ווייסט נישט וואס שטייט דארט. איז מסתם זעהן זיי ווי מען שרייבט די גאנצע שטר און מען חתמ'ט. יעצט גט פשוט עדים מתוכו, מקושר עדים מאחוריו. פשוט שכתבו עדים מאחוריו מקושר שכתבו עדים מתוכו שניהם פסולים. so דו קענסט נישט טון די other way around. meaning א גט פשוט דארף עס שטיין מתוכו אויף די עצם paper, און א גט פשוט וואס איז געשריבן עדים מאחוריו איז פסול, און א גט מקושר מוז די עדים זיין מאי מאחוריו און דאס איז געשריבן מתוכו איז עס פסול. רבי חנינא בן גמליאל אומר מקושר שכתבו עדים מתוכו כשר מפני שיכול לעשותו פשוט. ער זאגט ניין, אז רבי חנינא בן גמליאל זאגט אז מקושר וואס איז געשריבן עדים מתוכו איז נישט קיין פראבלעם, ווייל איך קען אויספליקן. אלע די knots, און סוף כל סוף וועט זיין דא איין גרויסע שטר, יעצט וועט זיין א ליידיגע חלק צווישן יעדע איינס פון זיי, אבער סוף כל סוף at the bottom פון די document גייט זיין א ריזיגע document מיט א bunch of spaces, אבער די bottom פון די document גייט זיין א חתימה, און וועגן דעם איז עס נישט עק וועלט. רבי שמעון גמליאל אומר הכל כמנהג המדינה, די גמרא גייט מסביר זיין וואס דא גייט פאר. יעצט, בשלושה. יא, גט פשוט עדים בשניים מקושר בשלושה. פשוט שכתוב בו עד אחד, מקושר שכתוב בו שני עדים שניהם פסולים. יעצט, אונז ווייס מיר, כל התורה כולה בשניים עדים יקום דבר, מ'דארף האבן צוויי עדים. און דאס איז די הלכה. און וועגן דעם, אויב any time איז דא ווייניגער ווי צוויי עדים, איז עס פסול. גט מקושר איז א חידוש, דארף זיין דריי עדים, און אויב ס'איז דא צוויי עדים איז אויך פסול. so again, א גט פשוט איז די standard שטר וואס יעדער איינער קען. דער שטר האט א date, א טופס, א תורף, עדים, און אלץ איז אויף די זעלבע זייט פון די document, עס דארף זיין צוויי עדים. אויב ס'איז די עדים זענען נישט אויף די back פון די document, אדער איז דא איין עד, איז עס פסול. א גט מקושר, שטייט א שורה, איז דא א fold, נאך א שורה, נאך א fold, נאך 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 א שורה ביז אונטן, און די חתימה גייט זיין אויף די fold, עס גייט נישט זיין אויף די אינעווייניג, עס גייט זיין אינדרויסן. ס'איז נישט קיין נפקא מינה. רבי חנינא בן גמליאל האט נישט קיין דעה מיט די דריי מיט די צוויי, ער איז מסכים מען דארף דריי, און רבי חנינא בן גמליאל זאגט פארקערט, רבי חנינא בן גמליאל זאגט אז א גט מקושר וואס עדים מתוכו איז כשר, תנא קמא זאגט גט מקושר וואס עדים מתוכו איז פסול, גט מקושר דארף דווקא זיין עדים מאחוריו, און די און די רבי חנינא בן גמליאל זאגט ניין, סוף כל סוף אויב דו גייסט אויפרייסן דעם גאנצן document, עט יא איז א גט מקושר יכול לעשותו פשוט, און דעמאלטס וועט די עדים וועלן זיין אויף די דאס וועט זיין כשר. זאגט די הייליגע גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייס איך די צוויי חידושים, ערשטנס, וויאזוי ווייס איך אז ס'איז דא בכלל צוויי מיני שטרות? דו זאגסט מיך יעצט אז ס'איז דא צוויי שטרות, מאכט דאס, number one, number two, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דא א חילוק אין די מעט פון עדים וואס מ'דארף האבן, ס'איז א tremendous חידוש, אין כל התורה כולה ווייסט מען על פי שניים עדים יקום דבר, זאגסט מיר דא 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 א שטר וואס ערשטנס איז א funny שטר, צווייטנס דער שטר דארף האבן דריי עדים, מאכט הייסט דא אזא זאך וואס מ'דארף דריי עדים, ווער גיבט אזא זאך בכלל? זאגט די גמרא אזוי. אמר רבי חנינא דאמר קרא, שדות בכסף יקנו וכתוב בספר וחתום והוד עדים. איז ירמי' הנביא האט דארט א נביאה אז זיי גאנצע מעשה ירמי' הנביא געווען אין תפיסה און ער באקומען א נביאה אז זיין cousin גייט קומען קויפן פון אים א פעלד, אים פארקויפן א פעלד, אייבערשטער זאגט אים קויף עס פון אים, פארוואס מודיע צו זיין אז שדות בכסף יקנו, מען גייט קויפן שדות דא אין ארץ יהודה, ס'איז געווען נבוכדנצר האט שוין געהאט ארומגענומען ירושלים at that point, עס איז געווען א siege, עס איז געווען ממש א מורא'דיגע צרה און די מצב אין די שטאט איז געווען געפערליך, און אם ירצה השם וועט אנקומען צו ירמי' איז א מורא'דיגע מורא'דיגע יסודות'דיגע פרק אין די פרק, בכלל ירמי' איז unbelievable, על כל פנים איז ירמי' וואס איז אזוי beautiful וועגן די פרק איז, מ'האט נישט קיין צייט אויסצורעדן די גאנצע זאך, אבער ירמי' האט די גאנצע צייט געשריגן אז די גוים גייען קומען, די גוים, אז נבוכדנצר קומט, ס'קומט, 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 יעדער געלאכט פון אים, מ'האט אים ממש נישט אנגעקוקט, מ'האט אנגעקוקט ווי א משוגענער, און און נאכדעם וואס נבוכדנצר האט טאקע ארומגענומען די שטאט, האט ער אנגעהויבן זאגן פארקערט, האט ער אנגעהויבן זאגן אה, ס'גייט קומען גוטע צייטן, ס'גייט קומען גוטע צייטן, ס'איז ממש מורא'דיג. על כל פנים, איז שדות בכסף יקנו, אז מ'גייט קויפן מען זאל קויפן פעלדער מיט געלט, וכתוב בספר, און מען זאל שרייבן שטרות, וחתום, און מען זאל חתמ'נען, אדער וחתום מיינט מען זאל seal ן די שטר, די גמרא גייט אויסרעדן, ועוד עדים, מען זאל חתמ'נען עדים, איז אזוי, שדות בכסף יקנו וכתוב בספר, זה פשוט, דאס איז א נארמאלע שטר, יא, בספר, איז וחתום זה מקושר, וואס הייסט מקושר? אז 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 די וחתום מיינט אז דו seal סט די שטר, וויאזוי seal ט מען א שטר? קענסט seal ן א שטר מיט wax, אדער קענסטו מאכן די שטר א שטר פון חתום, א שטר וואס איז חתום, וויאזוי איז חתום אז דו זעסט גארנישט, יא ס'איז א שטר וואס דו זעסט אזא פען, דו זעסט גארנישט, זעסט א א א גרויסע paper וואס איז צו crunch ט אויף דרייסיג חלקים, און ס'איז צוגעבינדן יעדע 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 fold איז צוגענייט פאר זיך, דאס הייסט א שטר חתום, איז זעסטו דא אין די פסוק אז ס'דא וכתוב בספר, דאס איז א נארמאלע ספר, דאס איז א גט פשוט, און נאכדעם האסטו דאס, דאס איז חתום. והעד עדים, והעד I'm sorry איז שניים, יא זעסט דאך אז דא והעד מיינט צוויי, די גמרא זאגט דאך כל מקום שיהיה, אז ס'שטייט אין די פסוק עד מיינט עס אייביג צוויי עדים, עדים שלושה. אה, איז זעסטו אז מען דארף צוויי עדים און מען דארף דריי עדים, ווייל אין העד שטייט צוויי, און וואס דארף שטיין נאכאמאל עדים? מען האט דאך שוין געזאגט אז מען דארף עדים, איז על כרחך זאגן אז דא אז ס'איז דא עדים איז עדים איז שלושה. זאג מיר הא כיצד, שניים לפשוט שלושה למקושר, זאג מיר ואיפוך אנא, כ'קען דאך זאגן פארקערט אז א גט פשוט זאל דארפן האבן דריי און א גט מקושר זאל האבן צוויי, מיר ניין, מתוך שנתרבה בקשרים נתרבה בעדים, ס'איז מסתבר צו זאגן אז א גט מקושר היות ער האט אסאך קשרים, האט אסאך קשרים מסתם דארף ער האבן אסאך עדים. דאס איז מהלך number one. רפרם אמר מהכא, דאס איז די זעלבע פרק דארט אין ירמיה. ווען ער actually טוט עס. שטייט, ער זאגט אויף זיך ואקח את ספר המקנה, את החתום, המצוה, החוקים, ואת הגלוי. so ער זאגט אז ער האט גענומען די ספר המקנה meaning די שטר און די חתום און די גלוי, און די גמרא גייט אויסרעדן וואס די אלע זאכן מיינען. ואקח את ספר המקנה, זה פשוט. את החתום האט מען דאך שוין פריער געשמועסט, זה מקושר. ואת הגלוי, זה פשוט שבמקושר. אה, איז דא שטייט שוין א חידוש. לאמיר לאמיר דאס skip ן א מינוט לאמיר ענדיגן די לימוד. המצוה והחוקים אלו דברים שבין פשוט למקושר. וואס הייסט המצוה והחוקים? דאס זענען די legalities און די חילוקים צווישן די ספר המקנה וואס מען האט גערעדט פון, ער האט געשריבן סיי פון ספר המקנה און סיי החתום. און וואס הייסט המצוה והחוקים? המצוה והחוקים מיינט די legal differences צווישן די די חתום מיט די פשוט. און וואס איז יענץ? הא כיצד? זה עדיו שניים וזה עדיו שלושה. זה עדיו בתוכו וזה עדיו מאחוריו. אה, זעסטו שוין דא צוויי זאכן. אז נישט נאר עס איז שניים ושלושה, נאר מאחוריו און מתוכו. זאג מיר ואיפכא אנא, זאג אז ער זאל האבן שלושה מאחוריו און ער זאל האבן שניים מתוכו. זאג מיר מתוך שניים כשרים ושניים בידיו. רמי בר יחזקאל אמר מהכא. על פי שניים עדים על פי שלושה עדים יקום דבר שטייט אין די פסוק. אם תסכם מיט דיזע משניים למה פריט לך בשלושה. יא, מיר שטייט א פסוק וואס יעדער איינער מ'לערנט חומש די ערשטע מאל טראכט מען. אין די פסוק שטייט על פי שניים עדים על פי שלושה עדים יקום דבר. איז אויב שניים ארבעטן איז וואס דארפסטו מיר זאגן שלושה? איז דאך פשוט אז שלושה ארבעטן. וואס רעדט אויס די פסוק אז שלושה עדים איז כשר? די גמרא לומר לך שניים לפשוט שלושה למקושר. אה, אז זעסטו דא אז די תורה וויל דיך זאגן אז ס'איז דא אמאל וואס מ'דארף האבן דריי, ווען? א מקושר. גמרא ואיפכא אנא, אפשר איך בין מסכים מיט דיך אז מ'דארף האבן אמאל צוויי מ'דארף האבן אמאל דריי, נאר די דריי פאר פשוט און צוויי פאר מקושר. דאס איז נישט נאר זיין ווי איידער. יעצט אונז האמיר נאך א חוב דא, אז אונז האמיר נישט אויסגערעדט וואס מיינט זה פשוט שבמקושר. ס'שטייט דא אז ס'איז דא א חלק אין א שטר מקושר וואס בלייבט פשוט, און דאס איז די טופס, די טופס איז מען נישט מקשר, מען איז מקשר די די תורף, די טופס לאזט מען אפן, איז זעסטו אז דא איז א זאך פון גלוי, סתם, אונז האבן אויסגעפונען נאך א detail, און די מער מען גייט לערנען די מער details מען גייט אויספינען וועגן די obscure שטר מקושר, איז again, ער איז א שטר מקושר וואס מען שרייבט יעדע שורה מאכט מען א folder מען נייט עס צאם, און מען חתמ'עט דריי עדים מאחוריו, און ס'איז דא א חלק וואס דאס איז מען נישט מקשר דאס איז די טופס. על כל פנים פרעגט די גמרא איך האב דריי לימודים, צוויי פון ירמיהו'ס מעשה און איינס פון א פסוק אין חומש, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והני להכי הוא דאתא כל חד וחד למילתיה הוא דאתא, יעדער איינס פון די פסוקים זענען וויכטיג פאר זיך, די פסוקים זענען נישט איבעריגע פסוקים מען דארף זיי האבן פאר זיך, לכדתניא, שדות בגט זקנה וכתוב ביד וחותם עצה טובה כמשמע לן. וואס? ניין, דאס איז די קשיא. די קשיא איז אז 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 די פסוקים זענען נישט געקומען זאגן מיך יעצט דינים פון מקושר און פשוט, די פסוקים טוען עפעס א פרנסה, זיי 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 האבן א דזשאב, און ממילא איז ווי ווי וואס איז פשט אז ווי קען מען עס דא נוצן? meaning, דאס אז וכתב זיי וחותם איז עצה טובה כמשמע לן, אז מען זאל שרייבן שטרות, מען זאל עס אוועק לייגן אין א safe פלאץ, און מען זאל שרייבן אויף מיני materials וואס האלטן זיך, און מען זאל עס לייגן אריינלייגן אין pottery וואס האלט זיך, מען זאל טוען זאכן, מען זאל שרייבן א contract מיט ים דים רב, וועלכע ספר מקנה, אויך אויף מעשה, וואס? ס'איז א ספר פון נביא, ער דארף דיך זאגן די מעשה וואס איז געשען, איז אזוי, שטות בקעז איז א עצה טובה, וועלכע ספר מקנה איז דאך די גופא פון די מעשה וואס איז געווען. על פי שניים עדים בשלושה עדים, להקיש שלושה לשניים הפלוגתא דרבי עקיבא ורבנן. ס'דא משניות אין מכות וואס למאי נפקא מינה אז ס'שטייט שלושה שניים איז עדות שבטלה מקצתה בטלה כולה, meaning אז אז דריי עדים אז צוויי עדים קענען מזים זיין, יא איך וואלט געוואלט מיינען אז צוויי עדים קענען נישט מזים זיין דריי עדים, זיי קענען נאר מזים זיין צוויי עדים, ניין? א חידוש אז מ'קען יא, קיצור די משניות אין מכות רעדט שוין וואס מ'טוט מיט די היקש פון שניים לשלושה, איז אויב איז אויב אזוי נישטא קיין איבעריגע פסוק אלא מקושר מדרבנן. די גאנצע שטר מקושר וואס מ'האט יעצט גערעדט איז א דרבנן. די קראות מאכט בעלמא, וטעמא מאי תיקנו רבנן מקושר, פארוואס טאקע זאלן די רבנן מאכן אזא נייע מין funny שטר? זאגט גמרא אתרא דכהני. ס'איז מ'רעדט פון א שטאט פון כהנים, והוו קפדי טובא, אנגעצויגענע מענטשן, ומגרשי נשיא, און די כהנים פלעגן זיך גט'ן, איז א כהן וואס גט זיך איז צרות צרורות, וועגן דעם כהנים דארף האבן זייער גוטע שלום בית, זיי קענען נישט afford ן זיך צו גט'ן, ס'איז נישט קיין option, ממילא דארף to figure it out, איז am I right? איז איז די די ווייל זיי האבן דאך נישט קיין option וואס זיי גייען זיך גט'ן, און איז א צרות, ער קען נישט חתונה מיט א גרושה, און ער קען נישט זיין מחזיר גרושתו, איז וועגן דעם איז איז וואס טוט מען, מ'וויל נישט זיי זאלן זיך גט'ן, איז די legal system האט אריינגעלייגט safeguards אז זאל זיין א pain in the neck פאר א כהן זיך צו גט'ן, וועגן דעם וואס טוט מען? מ'זאל שרייבן א גט no problem. מען קומט צופרי און ער דויערט א גאנצן טאג. מען שרייבט, מען נייעט צו, מען שרייבט, מען נייעט צו, ער דארף ברענגען נאך עדים, בקיצור ס'איז א גאנצע headache, און ממילא די זעלבע סיבה וואס ער וויל גט'ן זיין ווייב, ווייל ער איז impulsive, איז ער אויך צו impulsive אז ער קען נישט ווארטן ביז מען גייט דא ענדיגן שרייבן א גט, און ממילא האט נישט קיין נערוון פאר די גאנצע מעשה און ער walk ט ארויס אינמיטן, ס'קען נישט געשען קיין גט. ואמרת רבנן תקנתא, אז עד דאמר דכמייז ודעתיה, אז ער גייט זיך בארואיגן, גמרא תינח גיטין שטרות מאי איכא למימר, גמרא כדי שתחלק בין גיטין לשטרות, איז אין די שטאט איז איז היות די גיטין שרייבט מען אזוי שרייבט מען שוין שטרות אזוי, איז אויב איז דא א גט מקושר איז דא א שטר מקושר, שוין דא א סיסטעם פון קשרים מיט עדים מיט דרייען מיט מאחוריו מיט תוכו, איז אזוי געבוירן געווארן א סיסטעם פון גט מקושר. סתם א אינטערעסאנטע זאך, איך האב געזען האט מען געטראפן אין קומראן, קומראן איז א fascinating פלאץ אין מדבר יהודה, דארט איז געווען א שטאט פון פרושים, basically, כהנים, לכאורה, און זיי זענען געווען, נישט געווען קיין פרויען דארט, כמעט, ס'איז א גאנצע שטאט אין די בית הקברות איז נישטא קיין פרויען דארט, איז מ'זעט אז ס'איז נישט געווען דאס, א fascinating fascinating פון די וויכטיגסטע archaeological discoveries אין די לעצטע 200 יאר, על כל פנים איז דארט האט מען געטראפן פון די שטרות וואס מ'האט געטראפן, האט מען געטראפן א גט מקושר. סתם. so ס'קען זיין אז דאס איז די אסרי דכהנים, און אונז ווייסן מיר זענען געווען כבדי הדדי, א שטאט פון שווערע מענטשן געווען דארט, זיי האבן געהאט טויזנטער טויזנטער rules, אבער יא, על כל פנים ס'איז אינטערעסאנט אז קען זיין, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען א גט מקושר אדער א שטר מקושר, אבער על כל פנים איז יא, דאס איז די נושא פון אונזער נייע פרק, און מ'האלט שוין נענטער ווי ווייטער.